Allahu Ekber, Allahu Ekber. Gelê cemaata Musulmanan, gelê xwişk û birayên ezîz, şeva mubarek bin. Xwedê Teala bike wesîla xêrê, bereketê, tifaqê, sihetê, huzûrê înşallah. Îşev şevê welê ye eşrefê mexlûqa tê de hatiye dinyayê. Ew eşrefê mexlûqa wê Xwedayê Teala derheqa wî de dibêje, Ve mâ erselnâke îllâ rehmeten lil-âlemîn, Ji ya Muhammed, me tu ji alemê hemiyê re rehmet û merhemet lê kirî ser rûyê dinyayê. Nexwe îşeva û şeva û şeva deriyê rehmetê li însaniyetê, cemî'ê mexlûqa hatî vekirin. Ji ber vê yekê îşev şevekî mezin e, ji ber wê yekê em dibêjin şeva we mubarek be, Xwedê Teala bike wesîla xêrê û bereketê înşallah. Gelê cemaeta Musulmanan, gelê birayên ezîz, îşev wîladeta Pêxember aleyhîsselatu weselam meniya wextê em ji zarokan re em dibêjin îşev doğum dinya filankesê ye. Nexwe doğum dinya Pêxemberê me Muhammed aleyhîsselatu weselam ev şev e. Ji ber wê yekê em berhev dibîne, ji ber wê yekê em selawata ser navê wî didin, ji ber wê yekê em îkramê didin însana. Ji ber wê yekê keyfa me tê gelê cemata Mislimanan. Hicêkirina Pêxember aleyhîsselatu weselam li ser me wacib e. Wacib e em hij wî bikî, em di riya wî de biçî, em xwe di exlaqê wî xwe de exlaq bikî gelê cemata Mislimanan. Xwedayê Teala Qur'ana Kerîm de bêje we inneke le'ala xuluqin azîm bêje ya Muhammed muheqqeq tu li ser exlaqekî mezin î. Gelek meziyetên Pêxember aleyhîsselatu wesselam hene, lê meziyetê wî yê zehf cuda Quranê de Xwedayê Teala wesfa wî pê dide exlaqê wî ye. Îro em ji fekî ummetê, em ji fekî însaniyetê, em ji fekî toplum, em ji exlaqê Pêxember aleyhîsselatu wesselam dûr ketîne, ji ber wê yekê huzûra me nemaye, ji ber wê yekê tifaqa me nemaye, ji ber wê yekê cesareta me nemaye. Ji ber wê yekê dijminê Îslamê, dijminê dînê mûmîn cesareta wa îro ser ummetê heye. Ev hemî dûrketina ummetê ji exlaqa Pêxember aleyhîsselatu wesselam e. Ew wesfa Quranê de Xwedayê Teala wesfa Muhammed aleyhîsselatu wesselam pê dide exlaqê wî ye. Îro ummet olarak em ji wê exlaqê dûr ketîne mixabin, lew îro em pişve mane, cesareta me nemaye, cesareta xelkê li ser me heye, wekî zef örnekê me hene, örneka mezin îro li Xezayê kulmik însan in cihî ne teme dewletik ya îslamê ne îro firsetê li ser ummetê dibînin çira? Çimku cesareta ummetê nemaye, em ji riya Pêxember aleyhîsselatu wesselam dûr ketîne. Em ji exlaqê wî dûr ketîne. Gelê cemata Musulmana gelê birayên ezîz. Mutabaata Pêxember aleyhîsselatu wesselam ser me wacib e, hijêkirina wî ser me wacib e. Wekî zanîna hewe du qaynaqên dînê me êk Quran e, êk sunneta Pêxember aleyhîsselatu wesselam e. Quran Anayasa dînê Îslamê ye, sunneta Pêxember aleyhîsselatu wesselam tê anayasa her ji me re tebyîn dike, beyan dike, açiqlemiş dike, em goreyî wî dînê xwe nas dikî, em goreyî Quran û sunnetê dînê xwe nas dikî, ev her di qaynax ji me re lazim in, wacib in, em va her di qaynaxa bizanî nas bikî gelê cemata musulmanan. Bi însan daye zanîn ma kerem, xwendin û hem hîkmet û îlm û qelem. Ewwel û hem axir e Rebbê ezîm, hem elîm û hem kerîm û hem rehîm. Malikê eflak û esman behr û ber, raziqê cumle heyînê ruh dibe. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين خلوا من قبل. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.